Malawi Brief. Banki yaikulu m'dziko muno ya Reserve yayimisa ndondomeko imene bungwe la boma lija la Public Service Pension Fund Trust imene imafuna kugula hotela ija ya Amaryllis. Chikalata chimene banki yatulutsa kudzera mwa George Partridge amene ndi mkulu wa banki imeneyi chaonesa kusakondwa ndi ganizoli, komanso chadzudzula bungweli posamvera langizo limene banki inapereka lonena kuti asagule hotelayi. Pakatipa makamaka m'masamba amchezo nkhani inali mkamwakamwa mwa anthu pamene kunamveka manong'onong'o okuti bungweli limafuna kugula hotela imeneyi pa ndalama yokwana 128 billion kwacha. A George Partridge apereka masiku 7 kuti bodi ya bungwe limeneli ithe kupereka zifukwa zimene zingapangise iwo kuti asawapase chilango popeza sadathe kumvera ganizo loletsa kugula hotela imeneyi. Ndipo mmodzi mwa anthu amene akhala akukamba nkhani imeneyi, Alexis Kamangira, ayamikira za ganizoli komanso ayamikira President Arthur Peter Mutharika pamene alemba pa tsamba lawo la mchezo kunena kuti President ndi yemweyo. Koma kudzera masamba amchezo omwewa, anthu akupereka maganizo osiyanasiyana pamene ena akuyamikira loyayi poyitulutsa nkhani imeneyi kugulu kunena kuti yathandizira kuti chiganizochi chikhale mmene chililimu. Pamenenso ena akutsutsana nazo kunena kuti nkhani inalipo kale ndipo loyayi sakuyenera kulandira ulemu wake. Kodi inu maganizo anu ndi otani? Mongokumbutsana, izi ndi zimene loyayo adalankhula pa nkhani imeneyi. Mu 2024 ndikukhulupirira kuti mu January 2024 boma lachakwera so nkhani ndiyofunikira kwambiri fai kukhuza maboma awiri, boma lachakwera ndi boma la Mutharika, Peter Mutharika mkulukuta moyo. Boma lachakwera mu 2024 January imeneyo kuzera mu timati pension trust fund, public pension trust fund imeneli ndi kabungwe kamene kamasunga chuma cha anthu ogwira ntchito mboma. Chuma chimene chimayenera kuti zaperekedwe munthu jakatani kuti akasiya ntchito akapanga retire. Ndi pension imeneyi kunena kuti pension fund ndalama zimene anthu amalandira akapuma. Ndilokwira kwambiri chifukwa kuti anthu akumwalira ambiri akukanika kulandira pension and the Malawi government, I don't understand, even Malawi Law Society, how we are letting anthu a Malawi agwira dziko lawo aligwirira ntchito and nthawi zambiri amakhalanso amene ma civil servants amene amagwira ntchito mboma mozipereka kwa zaka amene sabera boma, amene alibe ma connections, amene sangatenge zinthu kuzera munjira za kamberembere, ndi amene akumamwalira akudikira kuti ndalama zawo zichokere ku pension alandire ndalama zosabwera. Ineyo ndikukumbukira kuti 2024 titayamba kukamba nkhani za judiciary publicly, kusopano titakwiya nkumango panga pa public pambalambanda kumango zitulusa panatuluka gulu limene anthu anandibwerera kuti inenso makolo anga ndalama zawo kanika kulandira. Inenso chani ndikukumbukira kuti panali mtsikana wina anazapanga demo anakakhala ku pension ku Capitol Hill kuti ine sindichoka pano pana ndalama. So I know this issue inside out because I heard stories. Ndinamva nkhani kuchokera kwa eni ake amene akuvutika, either makolo kapena makolo amene anagwira ntchito nkumwalira asanalandire mpaka na pension yawo ndalama zawo, ana awo ndikuvutika zaka akuyendera. Komano anthu amene atuluka kumene, so izizi amene mwina apangalita kumene koma mwina nda mabwana akumalandira mwachangu kapena ali ma connections amalandira mwachangu ku pension fund kuli katangale wantu agalo. And the issue it's a priority, Mr. President, and the Minister Mwanamveka, Minister of Finance. This is a priority issue ya pension fund.
ndikukamba izi kuti kubedwa ndalama pamene tikuyankhula pano komano ndimafuna kuti ndibwerese action point because I'm a man of action. So I'm going back to the issue kuti kuchitikira kuchitika nchani. Boma likuyenera kuti lipange strategy yopereka ndalama kwa anthu amene akhala pa ntchito ndipo amaliza ndipo akupuma ndalama zawo kuyenera apasidwe mwachangu ndipo amene akhala kudikira nthawi yayitali akuyenera apasidwe moyambirira za corruption ayi zaziphuphu ayi and izizi process imeneyi tikufuna kuti ichitike public patuluke information data under the Information Act. Malawi Human Rights Commission kodi mmakhala mukupanga chani pa nkhani zinazi? No, on a serious note. And even HRDC said, can you wake up on this as well? Namiwa. I know Namiwa is a man that will run. Nkhani ya pension fund. Nkhani ya ndalama za anthu uma. We want government within 2 weeks kufuna timve kutena kuti no, this is what we're going to do. Koma tikuziwa kuti APM amapanga zinthu mu nthawi ya msangasanga mwina sitifika kumene. Koma ngati sizitero then tonse amalawi tikuyenera tigwirizane tikakumane tipange not mademo as such koma tikuyenera tikakumane malo amodzi ndikukaonesa mkwiyo wathu. Who strategize but I'm sure kuti we will not need to do that because I know APM in terms of how he's doing his things. Apanga sort this issue. Sinapange divert koma sinakambe kuti nkhani imene yandikuisa kuti ndakufira kumangolalata ndikunena zimene boma likwena kupanga ndi chani. Boma lachakwera mu January I think 2024 anthu amene amayendesa ndalama zimene anthu amadula akamagwira ntchito mboma kuti aziasungira komanso boma limalipirako kuti ndalama zija azizisunga kuti akamapanga litaya anthu aja akamaliza ntchito zawo atuluke ndi kenaka kamene azikayambira kuti anthu amaliza ntchito. Ndalama zija zimafunika kuti ndithu zipindule azizika ma business ena kuti zipindule malonda osiyana chifukwa tu pa jamuzi wa ndalama kungoisunga imatha kumatani kodi kumatsika mphamvu. Ndi a pension fund pension trust fund ntchito yawo ndikuyang'ana ma business osiyana kuti kodi tikayika umumu mutusa ndalama zingati tikayika umu nakhamutusa ndalama zingati. De boma lachakwera body ya trust fund imene inali pa kafukufuku ofuna kugula Amaryllis Hotel. Anapanga zokambirana zambirimbiri and zokambirana zina zinafika ponena kuti mtengo unali 47 billion Malawi kwacha. Amaryllis Hotel ananena kuti 48 billion kwacha. 47 billion kwacha ndikufuna kugulisa bank hotel yathu ya Amaryllis. Kena kupata pita ntantha aujena jana panga aboma a transfer fund anazanena kuti zimakalata zomwe ndawerenga zikuonesa kuti anani naona kuti ife mene taunikira mene ili hotel iyi sitikuyena tigule 47 billion komanso panali malist kena amene samapanga fit into running of the fund. So fund ija akamayipanga lani tichawa chake tinganeno chani ndalama zija zimene amatenga kwa anthu amene akugwira ntchito mboma komanso boma limayika kuphatiza pamwamba pake ngati pension ya munthu amene akugwira ntchito akamaziyika mu business kuti ipindule zimapezeka kuti amayenera asatire ndondomeko zochakuka bwino kuonesesa kunena kuti zinthu zija ndalama zija zisagwere m'madzi. Asabese ndalama za anthu asabese chifukwa chinonse chimene chitachitike pakachitika loss it affects the fund. Ndalama zimapezeka kuti akuvutika kamene ali kuluza ndi mtundu wa anthu umene walimbikira anthu amene apereka service to their country. So ataona 47 billion body ya mboma lachakwera boma limene tikunena kuti zikuoneka kuti kwabedwa ndalama zambiri za nkhani zimenenso amalawi akuyang'ana boma la pita kunena kuti kodi ndalama zimene zina ndizabedwa anthu amene akumangidwa ndi atiwo ndipo nkhani zawo zikuyenda bwanji mpaka na kumapeto kwake. Because let's be realistic here, we are not going to be buying speeches where we are saying
no, whether in parliament or on political podiums, you'll be saying, the government of Chakwera stole billions, so we are fixing. We want you to trace where those billions are. Because I know that no money leaves the country without the systems knowing where the money is going. Drama sizimangoruka, maga drama zankani. So tazipezeni drama zilipati. Angata hamanga manyumba amene watukwani atukuziwa penali. Ali mulilongwe, manyumba amene watukuziwa ali mblanta, manyumba amene watukuziwa kuti ali kuti. Tukuziwa manyumba amene wagulidwa mujani, mu South Africa, even mu UK tukuziwa, even ku America manyumba tukuziwa penali. So we need to get those things back into the government. Komano, ndukamba nkhani ya trust fund. 47 billion body ya trust fund inani na uta ndalama zimene zizi zachulukisa. Komaso, akamaka investment hii sili certain. Investment imene hii itakutulukira nthani yonse. Kapena kuti sinduza kuti chiao chake ngani kuti chani. Komano, kunena kuti ndalama sizinali safe. Safety ya ndalama sinali safe. Tinakhala kuti tikuchankunda kuti safety si safe. Akulu. Patapita nthawi pang'ono, zikupezeka kunena kuti ndalama zija za banki za ku fund zimene ananena kuti akuziteteza ku 47 billion apeza kuti ambaso kambirana ndi achani kodi ndi amaliliso omwe aja. Mukumbukirano kunena kuti mu 2025 tasintha boma. Titasintha boma nkhani janayo kuti kufuti ya ikusatidwa kuti kukuoneka kuti kuchitika chinyengo. Chifukwa 47 billion jaitakanidwa anthu ajanapiza kuti ambiraso kambirana. Anthu kambiranako mtengoso wawo teyo chakukwera. Anthu pamene anoti mufuna mutimenye masama apo. So Malawi Law Society mu November 2025 boma la Peter litalowa inalemba kalata. Kulemba kalata kunena mfundo zokhuza izizi kuti zimene zosiyana zokhuza amaliliso otero kuti yayi trust fund iyi mene maendera pension trust fund malamulo athu mene amatiyendesera kuti muziyendesa sikuyenera kuti ikagule bank ujeni hotelo imeneyi. And hotelo imeneyi ndichikamuphulikire mwina muchichewa chake tenene choncho amaliliso otero akafufuza anthu amene amaziwa sindikunena sine yayi koma anthu amene anafufuza za ma business anaona kuti amaliliso otero ndichikamuphulikire as it regards to 47 billion above Malawi kwacha kuti igulidwe. Mafigures itu anapeza kuti amba kufika mpaka na 100 chakuti billion. Mafigures amene nkhani imachokera pa 47 billion anaka ndetu kumene kuja kuna Malawi Law Society atalemba kalata anapanga recommend a Minister of Finance anapanga recommend SCB anapanga recommend angapo ndithu kuti afufuze. Ndaona ine makalata osewa part example kalata imene Reserve Bank ndi section yawo I think Dr. Mwale amene kalata anasainira ananena kuti bank imeneyo amene ndalama izizi sagwise ntchito kugula hotela imene iyi amalilisi hotel izizi ndikuononga chuma komanso zisokoneza fund. ISB atafufuza anaonanso kuti zinthu sizikuyenda bwinobwino koma pa nthawi imeneyo ananena kuti sitingapite ku conclusion chifukwa kuti zambiri sizinachitike komano ichichi sichili safe ngakhale aswira unena chinthu chititenga koma sichili safe chinthuchi. Mind you nthawi yitu ndi apita Attorney General ndani pamenepo Frank Faluku Mbeta 2 mina Frank mfana on town wathamanga pa town apeze kuti anayankha kunena kuti bank imene ziko kwambiri kuti matuza izi kwayankha Malawi Law Society aja kuyankha alisama muyankha mwanzeru ndithu kuzabwera kuzadina mfundo kulemba chikala cha 2 pages fotokoza kuti ataona chontani mwatifotokozera pa izizi mwachita bwino tizisatira and ngati Attorney General ndionesesa kunena kuti ndikusatira china chilichonse. I think panaliso article imene Mr. Mbeta Attorney General anazanena kunena kuti izizi si misakai for anthu amazikamba zinthu za ngati kuti amafuna kupanga zimene ndi boma la Chakwera. As I speak to you now ndalama zikusuntha
akusuntha ndalama kuti achigule chibanki chimenechi chikampulikire chibanki chimenechi 47 billion yomwe yakwera yachoka pa 47 billion pano ndi 117 billion alaikwacha. Tangoganizani mwapita kunsika mukufuna tomato, inu ngati mayi wapakhomo tomato chakupanga 200 kwacha, inu mwamona kuti tomato isakukwanira pa mtengo wa 200 kwacha. Ndosapsa bwinobwino komanso wina ndiophulika tomato amene mafuna inuyo ndoti mukaike munyama, koma tomato amene akupezeka 200 kwachayo akuoneka kuti ndiwa ufunika kuyika muchani ndipwetekere khaleka ufunika kuyika mutwana posi. Nde mukubwerera ku nyumba nde mukuntuma mwana mukumpasa 500 kuti akagule tomato, nde tomato akagulanso tomato wa 200 kwacha uja amene ine mwakana kuti mugule pa 200 iye akupita noka mugula pa 500. Ndi zimene akufuna kupanga Attorney General. Mukufufuza kwanga ndikuona kunena kuti kuli anthu amene akupanga sabotage ma institutions ambirimbiri komanso ma areas osiyanasiyana including the president. Mukufufuza kwanga ndikuona kuti so a minister of finance atakhala kuti akuyendedwa pansi. Ngati a minister of finance ali mu game momo tiziwa chifukwa investigation is to go, koma ineyo zimene ndikupeza ndikuona kunena kuti Mwanamveka atakhala nawonso akuseweresedwa akumenyedwa magame, koma Mwanamveka akuziwa bwino boma amene amayendesera and the minister of finance sikoyamba. Nde zikhala zovuta kuti ikamatha investigation azapangidwe clear. I'm also calling upon to the minister of finance to come out to tell us what's going on with Malawians money. Anthu amene moyo wawo onse abanga dedicate azipereka kugwira ntchito yotumikira dziko lawo kuzera mukugwira ntchito mboma, akupezeka kuti ndalama zawo zikuseweresedwa, ndalama zawo zikufuna anthu azikagulira ma mansion, ndalama za anthu onena kuti amakanika kupeza ndalama yopezera transport. Anthu amavutika akuluakulu, and ifeyo we see these things every day. Timaona anthu akuyenda, if you are in Blantyre anthu amayenda kuchoka ku Chilimba all the way to Limbi kupita ku office. Anthu amayenda kuchoka ku Chileka uja wapansi kuyenda ku Chileka ukafika Blantyre town kuti kupita ku office. Tukuta kamuka munthu abambo, munthu amayi tukuta kamuka mpechepeche mosemu munthu ali tukuta kuti akusamala kantchito kamene akumpasaso kandalama kochepa. Kandalama komweko amudule ayike ku fund imeneyo azikadya ndithu achinambeta, azikadya amwenye, ndayuza amwenye in terms of anthu amene mwina ali associated ndi hotel imeneyo, koma it's not in regards to aliyense mwenye wina aliyense o Indian wina aliyense kaya Pakistani wina aliyense. Chifukwa ndikupanga clarify chifukwa corruption simaona mtundu wa munthu, mtundu wina yonse kuli anthu akuba chifukwa chinambeta osisi amwenye ngakhale mbeta amapanga katanga wambiri amwenye izi ndikuziziwa ndipo anthu ambiri mukuziziwa achina batala ndichite kwabweresa ngati mukuwaziwa. I'm calling on the president kuti njoka saweta ziko